Jotono hambai yaphari tini e opportunity manma bagwi belai no kha swrangkha. Tamhinba specially thanks to you, Mister Karan Rupini. Hingke belai no tamni sanai chini borok sana thangkhe chini Tiprasa rokni bisingo omo hai khoroksa khoroksa jatini achai phainani belai no tugo. Tabukni drugs addict society o obo hai khoroksa chwla ba bwrwi wngwi obo hai sara national o thwngwi ba modeling phunugwi obo hai khe phainani kaisa star hai chini bagwi, chini Tiprasarokni bagwi kaisa athukiri hai achaijak. Oboni bagwi congratulations to you, Karan Rupini, nono belai khe taibo nwng thinango taibo kaham kaham khe thwngdi, mane chini blessing ni bokhorogo tongnai, tai chwng belai belai khe hambai yapharo. Tai o swkango bo chini tai khoroksa phaikhe Rubaru Mister India, abo jotono sikhana, jotono nukkhana asa khaio. Bono to swkang airport o thangwi chwng, ang nijebo thangkha, adini thangwi bono receive khainai chwng twi phaikha. Hingkhe abo hai kheno bono bo obo hai khe honor rwna wngthung chini TTAADC government thani ang koio. Hingkhe karon tangwi chini borok sudu tamni lekha pora sudu education o simi chwng education ni upore simi chwng depend khaio. But hai phano chini society o chwng kaham kwrwng khe chini society ni taibo chwng rwnani hinkhe chini Tipra dophano taibo kuchugo tisana hinkhai thwngmung, rwchapmung, mwsamung joto digi chwng phunukna nango. Even modeling rogo bo chwng thana nango. Hai phano chini society o obo hai khe chwngno tisanai kwrwi. Chwng rwngo, chwng sio, chwng sai mano, but chwngno tisanai kwrwini bagwi chwng tini kwlwkjak. Abo bagwi joto oro officers rokno bo ang koyo, mane obo hai chini Tiprasa rok tisana bagwi jotono encourage rwna nango, cooperate bo khaina nango. Karon tangwi chini borok rokni bisingo hwnkhe bisi chini financial no chini crisis tongo. Hwnkhe oboni bagwi finance dik diye bo chwng kisa chubachu rwna nango, je mansak nangkhe chwng kisa misa je tongmani yago tongmani obo hai rokno chwng advantage rwna nango je sujug subida rohorwi rwi rwna nango, chini khoroksa chini dophani wngwi chwng tini bwswk mwkhang chwngkha oro joto officer rok chwng jotono jar jar nogo thangwi sai mankha, yes, chini borok rok chini Tiprasa ni bisingo khoroksa susro obo hai khe national champion wngwi chwng phaikha. Hingkhe kubun dophani bising chwng nugo sudu participate khaio, but borok kunu medal manbuya, sudu only participate. Hai phano belai belai khe borokno tisajago kuchugo. Chini bisingo chwng nugo khoroksani pore tai khoroksa dabiu. Abo hai rokno khe chaya, ignore khaimani chaya. Obo hai rokno society chwng thangwi tongna hwnkhe not only for education, chwng joto dik diye, culture dik diye, modeling tei sports dik diye, chwng abo hai digi bo chwng nojor narwkna nango. Hingkhe haino hai chini takhuk Koronno hambai yapharo tai congratulations many many. Hingkhe obo hai khe teibo bo kubun jaga rogo thangwi tini bronze mankha, khwna silver, gold, gold se manwi phaitong, next time rogo chwng bono bagwi diyayo Ishwarni thani, mwtaini thani surio tai tamini sanai chini society o belai no jati hai chwng rwkha, chini bokhorok no belai kuchugo tisakha, chini Tiprasa dophani belai belai khe hambai yapharwi ani tini o panda o manjak ani opportunity no share khai manma bagwi jotono hambai, khulumbaikha. Thank you.